Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Bersyukur kita ke hadrat Allah Subhanahu wa taala. Di atas limpah kasih rahmatnya kita masih diberikan nikmat sehat, nikmat istiqamah oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan nikmat boleh melihat, nikmat bisa mendengar, nikmat bisa merasa segala makanan-makanan, nikmat berjalan, nikmat beriada, dan nikmat-nikmat yang lainnya yang tidak terhitung banyaknya yang Allah telah berikan, yang Allah telah anugerahkan kepada kita semua. Saudara, alhamdulillahirabbil alamin, bertemu lagi kita di channel Tim Bro Rizwan. Untuk video pada kali ini saya ingin memaparkan sekilas tentang azimat. Okey. Saudara yang insyaallah dirahmati dan mudah-mudahan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebelum itu jangan lupa untuk subscribe, like, komen dan share video ini agar bermanfaat, dan jangan lupa untuk tekan loceng untuk notifikasi. Wallahu alam, saya pun tidak tahu, saya main sebut saja. Okey, baik. Dalam beberapa bulan ini kita jarang untuk update video, kita jarang untuk upload video disebabkan kesibukan. Dan pada malam hari ini alhamdulillahirabbil alamin kita berkelapangan untuk membuat satu video yang bertajuk azimat. Saudara yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, di dalam kehidupan kita terkadang ada perkara yang kita tidak ada perkara-perkara yang kita pandang remeh, tetapi ianya boleh mengundang murkanya Allah Subhanahu wa taala. Okey. Ada beberapa perkara yang kita pandang remeh. Okey. Contoh penggunaan azimat. Ada beberapa perkara yang kita anggap baik, tetapi juga mengundang murkanya Allah Subhanahu wa taala. Baiklah, tanpa kita buang masa, okey. Sebelum itu kita bincangkan tentang hadis Nabi tentang pengharaman, tentang haramnya menggunakan azimat di dalam kehidupan kita. Tidak boleh, saudara. Okey. Daripada dalam sebuah hadis yang diriwayatkan daripada Ibnu Mas'ud, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Okey. Kita bila mana kita berkata sesuatu, maka kita berikan dalilnya. Dan bila mana dalil itu atau bersumber daripada Rasulullah, maka itulah yang terbaik dan pasti yang terbaik. Okey. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya jampi, tangkal-tangkal dan tiwala itu adalah syirik. Saya ulang semula. Sesungguhnya jampi-jampi, tangkal-tangkal, yakni azimat-azimat, dan tiwala itu adalah syirik. Okey, riwayat Imam Ahmad dan juga Abu Daud dan Ibnu Majah. Hadis ini menunjukkan tentang pengharaman, tentang ketidakbolehan. Tidak boleh seseorang muslim itu yang mengaku Tuhan itu wujud, yang mengaku Tuhan itu esa, yang mengaku Tuhan itu agung, tetapi dia menggunakan tangkal-tangkal agar apa? Agar ia diselamatkan, agar dia dilindungi, agar dia dijaga,
agar dia sehat, agar dia sebagainya. Maka di situ keyakinan kita terletak kepada tangkal tersebut. Ya, kita percaya Allah yang Maha melindungi. Betul. Kita percaya Allah melindungi. Tetapi di samping itu kita mengambil lagi yang lain. Contoh tangkal-tangkal untuk melindungi kita. Maka di sana jatuhnya syirik. Apa itu syirik? Syirik itu ialah menduakan Allah, menyekutukan Allah dari sesuatu. Jadi itu perbuatan-perbuatan yang tidak dibolehkan. Bukan tidak dibolehkan, bahkan dia jatuh syirik. Bila mana jatuh syirik maka haram. Bila mana haram, selagi mereka tidak bertaubat kepada Allah, maka tempatnya neraka. Thumma na'udzubillahi min zalik. Okey, itu hadis yang pertama. Sesungguhnya jampi-jampi, tangkal-tangkal dan tiwala itu adalah syirik. Tidak dibolehkan. Apa juga hujah, apa juga alasan, tidak dibolehkan. Okey? Kerana kerisauan kita adalah kebergantungan tadi akan bergantung sepenuhnya kepada contoh kain kuning, ya tak? Kain merah, kain hitam diikat di pinggang, ya. Anak-anak kecil, bayi-bayi, gelang-gelang diikat di tangan. Ibu-ibu setelah seusai bersalin diikat kain hitam di ibu jari kaki. Kanak-kanak yang bayi-bayi digantungkan kain hitam di leher, dikalungkan. Dan kain hitam digantung di ayunan. Kain hitam digantung di rumah dan sebagainya. Okey, itu hadis langsung daripada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Okey. Yang kedua adalah dalam hadis yang lain, dalam hadis yang diriwayatkan oleh Uqbah bin Amir, beliau mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, yang mana maksudnya adalah siapa yang menggantungkan tangkal, siapa yang menggantungkan tangkal, niscaya Allah Subhanahu wa taala tidak akan selamatkannya dari tangkal itu. Dan siapa yang memakai azimat, niscaya Allah Subhanahu wa taala tidak sempurnakan azimat itu. Okey. Ini riwayat Al-Baihaqi dalam Al-Sunan Al-Kubra, dan juga Al-Hakim dalam Mustadrak, dan Ibnu Hibban. Okey. Sesiapa yang menggantungkan tangkal, niscaya Allah Subhanahu wa taala tidak akan selamatkannya dari tangkal itu. Maka sia-sialah dia. Dia pakai, Allah tidak akan selamatkan dia. Allah tidak akan selamatkan dia daripada tangkal itu. Dan siapa yang memakaikan azimat, dan siapa yang memakai azimat, niscaya Allah Subhanahu wa taala tidak sempurnakan azimat itu. Maka sia-sialah. Istilah dalam bahasa kasarnya adalah perbuatan yang sia-sia. Jadi waspada. Okey, waspada. Dan kita petik hadis yang terakhir daripada azimat ini adalah Nabi SAW bersabda, sesiapa yang menggantung sesuatu, niscaya dia akan diserahkan kepadanya benda yang digantung. Perhatikan hadis ini. Hadis ini diriwayatkan oleh Al-Tirmizi. Tirmizi. Okey. Sesiapa yang menggantung sesuatu, niscaya dia akan diserahkan kepadanya benda yang digantung. Sesiapa yang memakai azimat, maka Allah serahkan segala hajat sesuatunya itu kepada benda tadi. Maka seluruh kehidupannya akan hancur. Maka segala aspek kehidupannya, ketenangannya, lapang jiwanya seluruhnya, itu semua Allah akan serahkan kepada azimat. Pendek kata seperti ini, kita memakai kain kuning dan Allah seolah-olah berkata kepada kita, tidak perlu minta dengan saya, maka mintalah kepada kain yang kamu pakai itu. Sebab dia yang kamu yakini, bukan saya. Lebih kurang begitulah. Wallahu a'lam bishawab. Ya, tapi itu saya buat sebagai satu andaian. Okey, maaf sekiranya salah. Okey.
Jadi kita petik 3 hadis daripada poin azimat ini. Yang pertama adalah sesungguhnya jampi-jampi ataupun mantra-mantra, doa-doa yang keluar daripada Al-Quran dan hadis-hadis Nabi, maka ianya tertolak. Kecuali doa-doa yang kita faham. Okey, sesungguhnya jampi-jampi dan tangkal-tangkal, azimat-azimat dan tiwala itu adalah syirik. Yang kedua daripada hadis yang kita sebutkan tadi, kita ulang semula. Okey, siapa yang menggantungkan tangkal, niscaya Allah Subhanahu wa taala tidak akan selamatkannya dari tangkal tersebut. Dan siapa yang memakai azimat, niscaya Allah Subhanahu wa taala tidak sempurnakan azimat itu. Dan hadis yang ketiga, poin yang ketiga adalah sesiapa yang menggantung sesuatu, niscaya dia akan diserahkan kepadanya benda apa yang digantungkan. Ya. Jadi sampai di situ 3 poin. Okey? Dan baiklah. Di hadapan saya ini ada satu plastik, di mana plastik ini memang bahan-bahan rampasan saya, barang-barang rampasan saya ketika saya buat rawatan di luar sana. Baik, kita pakai glove. Okey, kita pakai glove dahulu. Okey, sorry, balik. Okey. Okey, sempurna. Baik. Dan di hadapan saya ada gunting. Okey, dan kita akan bongkar barang-barang yang ada di dalam plastik ini. Okey, sebelum itu saya mohon maaf, mohon ampun kepada saudara yang ada di luar sana, seandainya ada yang tersinggung dan sebagainya, saya mohon maaf dan saya mohon ampun. Okey, kerana kebenaran ini harus ditegakkan. Sesiapa yang masih memakai, menyimpan azimat, maka ya, berwaspadalah dan mohon ampunlah dan bertaubatlah kepada Allah Subhanahu wa taala. Okey? Kita akan buka insyaallah. Okey. Di hadapan saya ini sepertinya kayu. Okey. Ini adalah kayu yang kononnya wallahu alam, yang kononnya bisa menghindarkan kita daripada sakit, ya, wallahu alam. Wallahu alam, saya pun kurang pasti. Saya hanya menerima barang ini kayu, ya, kayu. Wallahu alam. Okey, tapi saya dipahamkan ini adalah ubat, ya, wallahu alam. Baik. Dan ini khususnya digantung-gantung di kayu-kayu bahagian rumah, ya. Digantung di depan rumah, digantung di depan pintu. Okey, supaya tidak ada orang jahat masuk, agar tidak ada makhluk-makhluk gaib yang masuk, agar bermacam-macam lagi hajat yang diyakini daripada benda yang digantung ini. Maka di sanalah akan jatuhnya syirik kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita berharap penuh dengan benda ini, yang konoknya benda ini dapat melindungi, benda ini dapat menjaga, benda ini dapat menyehatkan, benda ini dapat menghindari. Maka di sanalah jatuhnya syirik. Okey? Dan okey, sekarang kita akan buka apa di dalamnya. Insyaallah kita akan buka. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kita akan buka insyaallah.
Oke. Saya punya gunting pun kayaknya ndak seberapa tajam. Saya akan usahakan insyaallah. Oke. Kita buka yang satu dulu ya. Oke. Yang hitam. Oke. Hitam. Oke, ini sepertinya kayu ya. Ini sepertinya kayu. Allah. Kita akan usaha ya, untuk buka insyaallah. Oke, ini adalah kayu ya. Kayu. Oke. Ini konoknya sebagai penjaga rumah ya. Sebagai penjaga rumah. Oke, bismillah. Dan benda-benda ini kita akan bakar semua. Kita akan musnahkan, kita akan bakar. Oke. Ini saya kurang pasti apa. Oke. Sepertinya habuk-habuk sepertinya habuk-habuk kayu. Oke. Ini juga kita akan bakar. Kita akan bakar dan kita akan musnahkan. Insyaallah. Baik. Di sini ada satu kain kuning, oke. Di sini ada satu kain kuning, di mana kain kuning ini wallahu alam, oke. Kalau dilihat sepertinya untuk di pinggang ya. Kalau dilihat sepertinya untuk di pinggang. Oke. Kain kuning. Dan kita akan, kalau kepala pula enggak. Oke. Bukan. Mungkin di pinggang. Oke. Ukuran pinggang. Insyaallah kita akan buka. Kita lihat apa di dalamnya. Oke. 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 Kainnya kita buang, insyaallah, bismillah. Kainnya kita akan buang. Ini di dalamnya, oke. Baik. Oke. Di dalamnya seperti ini. Oke. Oke, kita dekatkan. Oke.
Ini dipanggil wafak, ya. Ini dipanggil wafak, tulisan-tulisan Al-Quran, betul Al-Quran betul, dan juga huruf-huruf hijaiyah, ya, huruf-huruf hijaiyah. Dan mereka jadikan benda ini sebagai azimat yang kononnya dapat melindungi diri mereka daripada gangguan-gangguan jin, dan juga boleh jadi sebagai kebal, ya, boleh jadi sebagai kebal anti besi dan sebagainya, dan tidak lut bila mana dibunuh dan ataupun ditembak dan sebagainya. Wallahu a'lam bishawab. Okey, dan ini kita akan musnahkan mengikut kaedah, ya. Musnahkan. Kayu juga kita akan musnahkan insyaallah. Dan benda ini kita tidak boleh simpan di rumah sebab risau nanti anak-anak ataupun budak-budak akan mereka akan buat main-main, ya. Okey. Okey, kita akan cari yang lain lagi. Okey, seperti ini. Okey, seperti ini. Betul dia tulisan Al-Quran, dan saya pernah jumpa tulisan Al-Quran tersebut songsang, dalam keadaan songsang. Jadi memang sangat berbahaya. Okey, bagi orang yang tidak mengetahui maka mereka akan cakap, oh ini Islam, ini Arab, ini Jawi dan sebagainya. Tapi bagi orang yang sudah boleh baca, mereka akan pikir tidak ada. Okey, langsung tidak ada apa-apa, ya. Okey, kita akan musnahkan insyaallah. Ini pakai kayu juga. Okey, kita akan musnahkan insyaallah. Dan ada satu kantongan, ya, yang di dalamnya ini tasbih dan satu Al-Quran, ya. Satu Al-Quran Istanbul. Dipanggil Al-Quran Istanbul. Kita cek-cek dulu, mana tahu ada emas. Okey. Okey, tasbih. Okey. Ini Al-Quran Istanbul, ya. Al-Quran kecil. Okey. Dan ini kita tidak akan bakar. Ini kita tidak akan bakar. Okey. Dan kita akan okey. Ini pun sama, Al-Quran kecil, Istanbul. Okey. Bentar, kita akan buka. Okey. Dan seperti ini. Okey, lihat, ya. Okey. Ini juga kita tidak akan buang. Okey. Okey. Kita akan simpan sebagai pinang dan sebagainya. Ada pinang dan ini pagar rumah, ya. Pagar rumah. Dan juga ada satu tangkal bayi, ya. Tangkal bayi. Okey. Okey. Oops. Okey. Ada penyengat. Kita nih, okey, coba akan oops. Okey, ada penyengat. Okey, ada penyengat. Okey, ngam. Dia masuk dalam plastik. Okey. Ini terakhir, okey, yang terakhir, okey. Kita akan buka insyaallah.
Okey. Okey, kita pikir secara logiknya, benda ini melindungi kita daripada kita celaka, daripada kita dianiaya dan sebagainya. Kalau difikir secara logiknya, okey, siapa yang melindungi? Siapa yang menjaga? Kain kuningkah yang jaga kita atau kita yang jaga kain kuning tersebut? Sedangkan kain kuning tersebut yang kita ikat di pinggang dan kita juga yang membukanya, kita juga yang membuatnya, kita juga yang pasang di pinggang, kita juga yang buka kerana takut kena basah dan sebagainya. Jadi persoalannya di mana? Di mana kekuatannya? Sedangkan dia hanya buatan manusia. Ya, hanya buatan manusia yang tidak ada apa-apanya dan isinya pun hanya kayu, ya. Hanya daun-daun. Lainlah cerita sekiranya ia petua. Kalau petua kita masih boleh fikir dengan logik akal. Tetapi ini tidak. Okey, ini tidak. Memang murni diambil kayu, simpan dalam kain kuning dan sebagainya, mungkin didapat ketika mimpi dan sebagainya, kemudian diikat di pinggang. Konoknya boleh begini. Konoknya boleh begitu. Konoknya begini begitu. Okey. Plastik. Kita akan buka, bismillah. Ada apa dalamnya ni? Okey. Okey. Ada tulisan-tulisan. Okey. Wallahu a'lam bisawab. Sama ada ini Arab. Yang saya dapat baca Bismillahirrahmanirrahim saja. Yang saya boleh baca. Okey. Saya langsung tak boleh baca. Okey, saya langsung tak boleh baca. Okey. Kalau ini juga kita akan musnahkan. Baik. Dan untuk malam hari ini itu sahaja perkongsian kita, saudara. InsyaAllah. Dan semoga kita dilindungi. Okey. Semoga kita dilindungi daripada mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala. Ya. Hanya Allah tempat kita berlindung. Hanya Allah tempat kita meminta. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada Allah lah sahaja yang kita berharap, ya. Hanya kepada Allah Subhanahu wa taala sajalah tempat kita mengadu, tempat kita meminta, tempat kita berhajat, tempat kita bermunajat. La haula wala quwata illa billah. Ya. Hanya tempat Allah sahajalah kita akan dikembalikan. Hanya kepada Allah sahajalah kita berdoa. Dan hanya Allah sahajalah yang akan mengabulkan. Selebihnya adalah lemah, selebihnya adalah kecil, selebihnya tidak berdaya. Hanya Allah Subhanahu wa taala yang kuat, hanya Allah Subhanahu wa taala yang agung, hanya Allah Subhanahu wa taala yang mempunyai keluasan ilmu, yang mempunyai, hanya Allah sahajalah yang berhak disembah. Pendek kata, Allah yang berkuasa. Ya, la haula wala quwata, la haula wala quwata, la haula wala quwata. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ya, hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita dicipta oleh Allah. Kita dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, kita diberi kehidupan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita diberi rezeki, kita diberi jodoh, kita diberi keseluruhannya. Mata boleh melihat, mulut boleh bercakap, ya. Hidung boleh menghidu, telinga boleh mendengar, kaki boleh berjalan, tangan boleh bekerja. Itu semuanya anugerah Allah Subhanahu wa taala yang tidak terhitung banyaknya. Baik.
Sampai di sini sahaja perkongsian saya pada malam hari ini, dan benda-benda ini akan dimusnahkan sekejap lagi. Oke. Dan siapa yang masih menyimpan barang-barang seperti ini, maka lepaskan, buanglah. Ya. Kecil, sangat-sangat lemah. Ya, tidak ada apa-apanya. Kosong, lemah. Oke. Dan insyaallah saya mohon maaf ya kepada saudara yang ada di luar sana, mana-mana yang tersinggung di atas penyampaian saya ini, saya mohon maaf dan ampun. Atau juga ada kesilapan saya ketika menyampaikan hadis Nabi, atau juga ketika saya membaca Al-Quran, saya mohon maaf, saya mohon ampun, mohon diperbetulkan dan dipeluruskan. InsyaAllah terus support channel tim Bro Rizwan agar terus berkarya. Saya Rizwan bin Itin, insyaallah ya, sampai berjumpa di lain waktu, di lain masa, di lain topik, insyaallah. Terima kasih semuanya saudara. Barakallahu fikum. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah.